kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan ta at tamanon ta. Ngunyan, an sa indong makakaibahan. Mga kaimanwa, kumusta po kamo? Yaon na naman kita sa saro namang episode kang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Siyempre makakaibahan nindo kaningon niya na Webes, petsa 28, kaning bulan ni Oktubre, taon 2020. Magkakairibahan kita hanggang alas 12. As in, siyempre, pwede mag-text sa muyang hotline 0945-961-5343. Ulitin ta po, 0945-961-5343. Pwede po kayo mag-text, as in magpadalakan sa indong mga comment, sa indong mga suggestion, sa indong mga obserbasyon. Pwede man po sa indong mga pabati kung igwaman. And syempre, pwede man ipadaraan sa indong mga suggestion sa samoyang opisina, sa indong mga concerns, sa indong mga issues, ilag lang sa sobre, Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, Rawis, Legazpi City. Samuya po yan si Simbagon. Sa abot kan Samuya makakaya. As in, syempre, i-like ang Samuyang Facebook page, DNR Bicol. October 29 pa lang, sabi ko 28. As in, pwede man mag-antabay digdes sa DCGB News Online. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Kuya, ang katripunan kang mga bareta sa ang DNR Ngunyan. Pagputol nin kahoy, maigot na ipinagbabawal sigon sa DENR. DNR nagpagirumdom na i-report ang mga illegal na kolektor nin mga wildlife. Sa detalya sa liwat na pinagduunan kan Department of Environment and Natural Resources Bicol, sa pamamayo ni OIC Regional Executive Director Attorney Antonio A. Abawag, na bawal ang pagputol nin anuman na kahoy sigon sa Presidential Decree No. 0705 o ang Forestry Code of the Philippines. Ang laying ini nagmamauot na proteksyonan ang satong mga kakahuyan sa satong mga kabubuldan, asin ang siisay man na mapatunayan na nagbabalgar sa laying ini, hahampangon ang mga nagkakanigong penaltiya. Dagdag pa ni Abawag na gabos na kahoy na buot ipaputol sa bilog na Pilipinas, partikularmente sa Bicol, nagkakaipon ni nagkakanigong mga tree cutting permit hali sa opisina. Mientras tanto, dahilan sa nagdadakol na kaso nin illegal na pagkolekta nin mga threatened wildlife plants sa tahaw kan pandemya na darakan coronavirus disease, nagpagiromdom ang DNR Bicol na i-report ang mga illegal na nagkukua, nagtitinda asin kolektor nin mga wildlife na pananom asin mga hayop. Sigon kay DNR Bicol OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag na illegal ang pagkua asin pagkolekta kan mga wild plants asin ini nagbabalgar sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Dagdag pa ni Red Abawag na mas pinakusog kan DNR ang pag-monitor sa paagi nin mga surveillance activities, tanganing mapugulan ang pagdakol kan siring na mga kaso, ang economic impact na darakan pandemyang coronavirus disease, ansaro sa mga rason na pigihiling kan DNR na dahilan kan mga illegal na pagpudo asin pagpabakal nin mga wild plants. Nagpagirumdom si Red Abawag na ang illegal trade kan mga wild flora nagre-resulta sa pagbawas kang mga endemic asin threatened wildlife plants sa mga natural habitat kan mga ini asin nagkakaapektar sa satuyang biodiversity asin ecosystem. Maabot sa 2 hasta 4 na taon na pagkakakulong asin penaltiya na maabot sa 30,000 hasta 300,000 pesos ang ipapataw sa mga illegal hunters, as in 5,000 hasta 300,000 pesos naman sa mga illegal traders.
Siring man, anom hasta sarong taon na pagkakakulong asin penaltiya na maabot sa 50,000 hasta 100,000 di pesos ang ipapataw man sa mga illegal na pagtransport nin mga wildlife. Nangangapoda ng DNR na i-report ang mga siring na krimen sa pinakaharaning opisina kang DNR sa saindang mga lugar o sa opisyal na Facebook page kang DNR Bicol. Yan ang kabilugan ka mga bareta sa ang DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Yan na naman, nagbabalik kita sa programa Kapalibutan ta at Tamanon ta. As in, syempre, saro na namang episode ang satuyang gigibuhon ngunya na aldaw. Bago ka iyan, sa mga nagdadawog sa satuyang programa, nadawog na siguro nindo ini ano. Pero buot mi ining utrohon, tangani po na maisihan kan sa tong mga kababayan ang stand kan sa mo yung opisina, manungod po sa issue na medyo mainit siya ngunyan sa tuyang nasyon. Ano, medyo nasa hot seat an sa mo yung opisina ngunyan dahilan nga ni po sa mga issue na nababasa nindo sa social media, sa Facebook, sa Twitter, kasabay man ang iba-ibang social media platforms. Ano po, so siguro inikan sa mo yung advocacy campaign na ipaabot sa indo ang mga nangyayari sa umong opisina. Ano. So, tawanin do ako nindiit na panahon, basahon tamo na ining official statement kan sa muyang opisina, manunungod po duman sa Manila Bay Beach Nourishment Project. So mga nakadangog na, sana po i-share sa indong mga kapamilya, sa indong mga friends, ang sa muyang official statement. Tani po, dakol ang makaaram kung ano ang pigigibo kang DNR, manungod digde sa Manila Bay Beach Nourishment Project. Ano, so, let me read to you the official statement of the Department of Environment and Natural Resources. DNR statement on the Manila Bay Beach Nourishment Project. The Department of Environment and Natural Resources, or the DNR, wishes to extend its sincerest gratitude and appreciation to those who have expressed their understanding and support for the Manila Bay Beach Nourishment Project. Such words of encouragement help the agency keep its focus on getting the job done, notwithstanding criticisms made by some quarters. The DNR always welcomes and respects criticism as long as it is constructive and accompanied by suggestions for improving public service in the spirit of transparency and accountability. However, the DNR takes exception to what appears to be a deliberate attempt to mislead the public and vilify government efforts to give Manila Bay Shore the much-needed makeover away from its old image of having massive piles of garbage. These blind critics have been propagating lies and baseless accusations against the DNR and government in general in all forums, including social media, to advance their selfish interests. It is right and just for supporters of the project to ask critics this all-important question. Where were you when people complained about how dirty Manila Bay has become? The Beach Nourishment Project is a significant component of the Manila Bay Rehabilitation Program, which dates back in 2008 when the Supreme Court issued a writ of continuing mandamus directing the DNR and other government agencies to clean up, rehabilitate, and preserve the historic bay known globally for its spectacular sunsets. More than a decade since the landmark ruling was handed down by the High Tribunal, it was only under the administration of President Rodrigo Roa Duterte that the government finally set in motion
an honest-to-goodness endeavor to bring Manila Bay back to its former glory. Since January 2019, the DNR, along with other mandamus agencies that also constitute the Manila Bay Task Force, eventually created by the President, has been conducting regular massive cleanups along the bay and its tributaries, preparing to install 3 more sewage treatment plants within Metro Manila after setting up the first one in Rojas Boulevard, and closely monitoring compliance by commercial and residential establishments within the country's clean water law and other pertinent rules and regulations. The government has also started relocating informal settlers living along the coast of the bay, since they are known to be largely contributing to pollution in the area. These are just among the accomplishments of the DNR and the Manila Bay Task Force that seem to have been purposely disregarded by detractors who choose instead to ignore facts and spouted conspiracy theories to cast aspersions on a well-meaning project. There appears to be no end to critics whining about the alleged health hazards posed by crushed dolomite boulders placed along the shore of the Manila Bay. This was despite the assurance from the Department of Health that no untoward incidents will occur as a result of the endeavor. Given that the dolomite material used for the project is 100 times bigger than dust, therefore does not get suspended in air that would make it hazardous. The health department attested to the fact that dolomite in its bulk state is not a known health hazard. The dolomite has been used in many beach areas for more than 20 years, and there has not been any reported problem. The DNR also reassures the public that the funds used for the project will not be put to waste, as engineering interventions are being made to prevent the artificial white sand from being washed away. The project likewise passed the required environmental impact assessment. The Beach Nourishment Project is more than just aesthetics. It is a strategy to promote pro-environment behavior among Filipinos. It is our hope that the beautiful white sand would inspire people to be more mindful of their obligation to keep Manila Bay clean. Now, more than ever, the DNR is determined to finish the project to give our people a nice, cozy, and clean place to relax, recreate, and enjoy the world's most beautiful sunsets. The DNR will never get tired of explaining the benefits of a cleaner Manila Bay and is more than willing to respond to issues hurled against the project at the proper forum. No amount of baseless and harsh criticisms will prevent us from performing the gargantuan and extremely difficult task of restoring our beloved Manila Bay. So yan po ang official statement kang DNR manungod sa Manila Bay Beach Nourishment Project. Ano po, so sana mas maintindihan, masabotan kan sa itong mga kababayan. So, obheto kang programa, kang aktibidad dyan sa Manila Bay. And di mo nakita basta-basta mag-comment kung di ita masyado o di ita nasabutan ang kabilugan kang programa. Ano po, para mas maiwasan ta na taramki maski ano man na mga negative na comment. Ano po. So, yan, sana natawanin, maski diit na linaw ang sa tuyang mga kababayan sa binasa ko na official statement kan sa mayong opisina sa Beach Nourishment Project na pigigibo sa Manila Bay kan Department of Environment and Natural Resources. Yan. So, padago sa kita sa programa, ngunya na Petro 29, Mark, okay na tayo? Wala pa? So, sige lang. Makakaibahan tango niyan ang Environmental Management Bureau para to karon ang saro na naman sa pandagdag impormasyon kan sa itong mga kababayan manungod sa lead poisoning prevention. Kasi pinagsaselebrar tango yan ng lead poisoning prevention month sa satuyang nasyon. Okay po, so sige, halatunta na makontak ang satuyang guest ngunya na aga
Mientras tanto, basahon tamo na sa mga message, na pigpadara sa tuya sa hotline. Wait lang. Basahon ta sa hotline ta. Okay. Hali sa 4621. Good morning po, ma'am. Ano po ang dapat gawin doon po sa mga kahoy na natumba nung bagyong Kinta? May paparating na naman po na bagyo. Dapat po ba putulin na namin ang mga kahoy na maaaring maputol? Doon po sa mga kahoy na naputol ng bagyong Kinta, kahit po walang tree cutting permit na ibigay sa inyo, kailangan pa rin po niya yung mga owners ng mga kahoy na natumba sa bagyong Kinta. Dapat po picturean ninyo yung mga kahoy na naputol, and then i-report pa rin po sa pinakamalapit na Penro office para po mabigyan pa rin kayo ng kaukulang tree cutting permit sa puno na supposedly dapat hindi pinutol. Ano po, kasi ayon po sa batas, di po talaga kita pwede magputol ki kahoy ki basta-basta without the permit na tinaokang DENR. Maski nga ni po yan makukua sa laog kan sa indong mga natad, kan sa indong mga bakod. Di po yan pwede putulon. Ano po, kasi duwalang ang rason kung nata pwede putulon ang mga kahoy ta. Yun po yan, except if it will pose danger to the life and property of people. Ano po, so kung iyan po talaga makakadestroso sa satong mga harong, sa satong mga propriedad, pwede po yan putulon. Alagad kay puhanta po mag-agad ki tree cutting permit. So may oras pa before supposedly maabot si bagyong Rolly, na sana po di man makadestrosong dakula digi sa satuyang runa. Pwede po magpasya sa pinakaaraning Penro office sa indong lugar para po iyan mapasyaran kan sa mga technical personnel, as in matabangan ka mo kung ano ang dapat nindong gibuhon. Ano po, duman sa nag-text 4621. Yan po ang satuyang simbag. Syempre, dapat din po mag-submit ng iba-ibang requirements. May nag-text din, siguro mapaputol din ini, galing sa 0538, 0917-0538. Sabi niya, ano po ang mga requirements para po maka-apply for tree cutting permit, madam? Sa tree cutting permit po, kay puhanin do duman sa pinakaaraning Penro office sa indong lugar. Pero po, dapat para mas madali, kompleto na nindo ang mga requirements na daradara nindo. Arog po kang number 1, so letter of intent. Yaon po dyan susurat nindo na nagsasabi kung ano ang intensyon nindo, kung nata nindo buot paputol ang sarong kahoy sa indong lugar. Yan, letter of intent. Idagdag na din po sa requirements, ito pong proof of ownership. Pwede pong kaano man nakasuratan na sa indo po iyan na kahoy, kung sa indo po ang daga na kung sa inso kahoy nakadugdok. Halimbawa po, deed of donation, pwede man po certificate of land ownership, certificate of land transfer, or ano man po na proof of ownership. Tapos, kasabay din po dyan ang certificate of no objection kan sa indong barangay na daisinda nagkukontra o nagtututol na ipaputol po nindo ang kahoy. Ano po, idagdag po din dyan ang requirement na mga photos, attach po nindo sa picture kung saan po so kahoy makukuha. And pwede na po kamo mag-diretso sa indong Penro office, sa pinakaaraning Penro office sa indong lugar. Yan. So, online na ang satuyang guest nunya na aldaw
sa na taga Environmental Management Bureau. So makakaibahan ta sa linya kan telepono. Ang sa tuyang suki digi sa programa kapalibutan ta ato manon ta ang Senior Environmental Management Specialist kang EMB5 si Ma'am Grace Bedis. Good morning po, Ma'am Grace. Hello, good morning po. Yan, good morning ulit, Madam. Ikaw na naman, tayo na naman. Oy, pala. Oo, di ba? Suking-suki na ini si Ma'am Grace sa programa. Pangtulo na. Yes. Pero in 2 months time, pantulo mo na, Madam. Iyo po, mga. Yan. Yes, very in demand si Madam Grace. Madam, diretsyon ta na. Ang sabi ko kasi bago sa intro, pag-uuro ng tangon niyan na episode, inipigaapod tang lead prevention o lead poisoning prevention. So, ma'am, ano po ining pig-aapod ta na lead? Na nata kita kaini kay puhan ma-inform kung nata po ini nakaka-poison. Madam Grace. Ay, yes po. Ini pong lead, ini po sarong chemical compound na ang lead po is naturally occurring element. Pero nakol din ng mga lead compounds na makukuata po sa mga ordinaryong bagay, sa mga oral daw tabaga po na na-encounter na mga bagay na pwede pong, kung di po ini ma-manage kita, pwede po ini magkaigwaki epekto sa health ng tao saka sa environment. Yun. Ma'am Grace, saan ta po ini pigagamit? Saan po pigagamit ang lead? And saan po ini usually nakukuha ng mga gamit or mga items? Ang sarap pong pinaka-common na gamit na nakukuha ang naigwaki lead is ito pong mga pintura. Pintura. Opo, ang mga pintura po, igagamit po kaya ang LED, pampating ka diyan ki kulay, kaya pigahaluan yan ki LED ang mga pintura. Okay. Lalo po sabi nga ni po, may yellow ang kulay, mas alangkaw ang LED content kayan. Pero so far po, pig-regulate naman po yan, nagpaluwas man po ang EMB batas na ipuhanan, ma-regulate yung LED sa pintura. Kaya medyo nababaan naman po ang mga contents niya. Pero iba pa din po siyang LED composition. Opo. Maliban po sa mga pintura, na siyempre po, pigagamit po mga pintura sa kagamitan, pang eskwela, sa mga coloring materials. Yan. Yung mga pang-color niyan, mga igo po yung may mga kulay, igo po yung LED. And sa ini pong mga baterya tabaga sa auto. Okay po. Ini pong pig-apod ka pong lead acid batteries. Ang terminals po kaya is composed of lead. Kaya pag lalo na po pag gastado na siya, di po siya dapat na ipigtatapok lang. Yun. Aside from duman sa na-mention mo, ma'am, duman ta lang siya karaniwan makukuas na ang mga LED duman sa pintura, sa iba-ibang coloring materials, so pigagamit ta sa... So gusto sabihin, Ma'am Grace, so mga pigagamit ka sa itong mga kaakian ng mga Crayola, mga coloring pen, mga arugan, may LED content po yan, ma'am? Igo po ki mga items na usually po may LED talaga, pero regulated naman po yan kang FDA. Okay. Nasa standard man na level. Then, iba pa pong mga composition, ay iba pong mga materials na igo po ki LED, araw po dati po igwaan mga pipes. So, mga water pipes, ganda naman po pwede. Okay. Then, kadakalan po, ito may mga color. Cosmetics, ang iba, igwap, pero regulated man sa FDA. Kaya dapat po, nag-aagi sa tamang proseso. So, nare-regulate sa tuyang gobyerno ang sa tuyang mabakalot.
Okay. Ma'am Grace, apot ko lang. Paano po lead sa pag-apekto kang LED sa tuyang ano? Paano po ini nakakaapekto sa tuyang salud ining mga LED na sabi mo kasubago? Kasi po di man po siguro tatatawanan kida ko lang oras ang pagtukarta digdi sa isyong ini kung bako po ini importante. Ano po? So, paano po nakakaapekto sa satuyang salud ang LED na pigaapod ta kasubago? Opo. Ang LED po kaya, ano po siya, kumbaga, pag, lalo, may mga iba-iba po siyang paagi para ma-expose ang sarong tao. Pwede Oo. pong by ingestion, pwedeng by dermal contact, Uh-huh. or pwedeng by inhalation, or kaya, so yan po sa mga ways. Now, ito po, lalo na po by ingestion, ito po baga minsan na ang mga aki po baga, kasi mga aki ang mga kadaklan na madali maapektuhan kaini. Na ang Okay. mga aki mahilig po baga sa hand to mouth na practice. So pag nakahiling ki puro pintura or kaya ano sarili pa baga mga aki nagkakamaw pa sana. Opo. Makukut-kuton iyan pag nahiling may ano ikakaag sa nimot ninda. So pag iyan po na i-ingest, nagkakaigwa po iyang ki-epekto, lalo na po sa mga sa blood ang blood ta po baga kaya may composition niya, may calcium, may zinc. So iti pong lead, since sa ibang composition kang blood cells ta, nakaagid sa properties kan lead, pigpapalitan niya po iyan. Kaya po di nare-recognize ka sa tuyang hawak, ang paghuna ka sa tuyang hawak na so normal niya pang composition ito. So pag naapektaran po so blood cell, dyan po nagkakaigwa ki hilang ang tao, lalo na ang aki, kaya po ang nagiging prone. Minsan, ang diagnosis po niya kaya is anemia. Kung medyo malala, nagiging leukemia. Igwa kitang mga specific elements, Ma'am Grace, na mga pwedeng i-share sa totoong mga listeners na which can be directly attributed duman sa exposure sa LED. Di ako kanlisan. Ang pinaka-common niya kaya is anemia, leukemia. Opo. Then sa gums, iga po iyang so pag mga exposed po kaya sa LED, nagiging very dark ang gums niya. Ang ang apod sa iya is madali lang. Sige lang, Ma'am. Importante kaya na maaraman ta mga tugang sa mga pigahanap ni Ma'am Grace ngunyan because kaipuhan ta na ma-share duman sa itong mga kababayan na igwa talaga po na na nauuli sa helang ang sobrang exposure sa mga LED content na makukuha duman sa iba-ibang mga bagay na minention ka sa bago ni Ma'am Grace. Iyo po. Actually, kung sa tamang term, di ako nakasaya medyo pa kaya ang samuyang connection. Opo, sige po, Ma'am. Pero sa ito pong sa gums po, iba po iyan na nagiging effect. So, very gan, siya, ang color niya is very greenish na grayish na so diyan po sarap po yan indication na may lead contamination yan. Ma'am Grace, siguro nakukuha po yan, nakukuha ka yan, Ma'am, duman baga sa mga lipstick na pigagamit kang mga babae. Pwedeng, opo, sarap po yan posible, pero duman po sa mga lipstick na nag-aagi sa tamang pag-check ng gobyerno. Oo, tama. Sa mga lipstick naman po, lalo sa mga brands, nag-aagi man po yan sa FDA, sa DOF, Department of Health. Regulated lang po dyan ang mga compositions. Oh. So ito pong sa mga
Kaya medyo maging maingat po kita sa pag-o-order. O-order kan sa mga data aram ang brand, data aram kung sa hali. So yun po ang mga dapat nalikayan ta. Oo. Lalo, Ma'am Grace, sa mga baratuho na maray na mga mga Yan. cosmetics. Opo, bakulang LED ang yaon siya. Di ba pa yan kay Mercury Libre. True, tama po yan, ma'am. Kasi mawonder dapat ang sa tong mga consumers, ang sa tong mga parabakal na masyado siyang barato kumpara sa mga nasa mall na mga pigtitinda. Iyo po. Maliban sa dahil siya nag-agi duman sa, siyempre sa taxes na Yes. applicable, igo din po kay mga posibleng ginamit siya na maratuhon kaya aro siya kayan. Siyempre yan, napapalugi sa negosyo. Oo. Yun. Ma'am Grace, na-mention ta nga ni itong mga na-mention mo na possible na maapektuhan na parte kan sa tong hawak. May mga na po kita, may mga study o mga research kung igwa mga available na mga treatment sa mga helang na nagdulot ang lead or ang exposure sa lead. Nawara si Ma'am Grace. Naputol po. Yan na po, ma'am. Ang question ko, nakabalik na si Madam Grace. Ikaw na po kita, ma'am, na mga study or mga research showing any available treatment tuman sa mga helang or sa mga exposure sa lead na nasobrahan. Ikaw na po kitang treatment sa inda, ma'am. Ang treatment po kaya para sa mga heavy metals, ano po siya, depende sa kumbaga sa mga nagluluwas na simptomas. So, kung simptomas niya, usually ito suinot ng mga pigkataong treatment. Pero Opo. kung talagang ihahiling na igwaki alangkaw ang halimbawa lead content, parehas kan mercury content yan, medyo malala ang po kaya na escalation. Medyo delikado po yan pag medyo maluya ang health mo, karuman sa na yung chemo. Kaya Oo. delikado din. Yun. So, para siguro talaga na di na kita mag-abot duman sa parteng treatment na ito. Iwasan ta sobrang exposure duman sa mga gamit or sa mga materials na dakol ang lead content. Ano po, Ma'am Grace? Yes po, opo. Igwa na kita digdi, ma'am, na curious lang ako. Igwa na kitang mga report digdi sa Tuya, sa Bicol or sa Legazpi na mga persons na naapektuhan kang sobrang exposure sa lead. Sa record mi di po kinakaabot sa MUYA. Di kulang po aram sa Department of Health. Sinda po kaya ang nagkikiptan mga records kung iga po kidirektang nagaano sa inda na grani na diagnose na talagang may exposure. Ang aram ko po kaya igwa sa mercury pero sa lead dahil po sa kuya or kaya baka dahil ko pa lang na dahil kami kiwi na makakuha kidata doon sa Department of Health. Sayang dahil ko na nag-interview yata sa Department of Health kasud na sa Sirasuit, dahil ko lang nakuha information. Yun. Ma'am, tanong ko lang, igwa kitang mga any activities sa EMB on awareness natin sa increase of awareness sa lead poisoning prevention? Yes po. Opo, ma'am. Actually, sa ngunyan po, nagkaigwa po kami series of webinars na nag-tackle regarding lead management, used lead acid batteries management, Okay. and waste electrical and electronic equipment management. Mhm. Sa maliban niya po doon sa mga ULabs na na na-mention ko kasubaago, sa tuya po mga
mga electrical and electronic equipment na po, irregular din po yan na lead composition. Yun pong Okay. mga appliances, mga gadgets, Mhm. syempre po, dahil po yan magana, kung dahil po yan heavy metals. Oho, yes, tama ma'am. Tama po. So ito pong mga waste electrical and electronic equipment, so dapat po ma-manage yan kitama. Kabata ngayon, usong-uso po baga yan. Mhm. Kaya nagpa-conduct po kami webinar kan October 21. So nag-participate po duman sa mga technical and iba po kay mga LGUs and industries na kasabay po duman sa attendees para po ma-inform sa publiko kung ano sa mga dapat, ano sa mga dapat ang maaraman para ma-manage kitama itong mga used lead acid batteries and waste electrical and electronic equipment. Yun. Ma'am, may text kita. Basahon ta lang. Hanapon ko giraray. Galing sa, wait lang. 0706. Ang sabi niya, good morning, Madam Bedis. Watching po sa Facebook. Yun. Sabi niya, Ma'am, tanong ko lang po, yung mga toys ng mga bata at mga battery na ginagamit sa mga flashlight sa radio, may mga LED po ba yun? May mga LED daw po ba, Ma'am Grace? Yung toys, yung mga batteries, yung mga salit na batteries, ang common po dyan is iba-iba po kaya yan composition kaya may antimony, may depende po sa classic battery. Pero usually, iba din po yan kay LED. Sabi ko nga, part iyan kan para maggana kimaray ang electrical and electronic equipment. Opo. Sa mga kawatan naman po, ano po ito sa niya sabi, kawatan ba ka mga toys? Or Mga toys po, mangkawasan kang aki. Opo. So toys po, ang pinaka-sensitive po dyan na dapat ang maanan is yung coloring niya, yung mga coverings niya. May ano po yan, may kulay. Mhm. Yan po, ang pintura, yan po ang pwedeng gamitan kilid, ang may LED. Opo. So dapat po, lalo na po pag medyo nagtuturotoklap na, di po nanggad ipag-agsanimot. Oo. Ito po ma'am na mga flashlights, battery. So gabos po na pigagamitan kay mga battery. Pwede po ito, dakol po ang exposure sa LED. Sa mga flashlight batteries, iba man ang composition niya. May Okay. LED man, pero bako nakulaon. Pero nonetheless, pa din po siya, considered pa din po siya sa hazardous waste pag napundi. Kaya yan Oo. po, dapat po yan pigsasalak sa mga ordinaryong basura. Ayun. Eto, yan na ma'am. Idagdag mo na lang po kasi gagaling sa 4265. Paano po tamang pagtapon ng mga batteries? Yan, Ma'am Grace. Nag-timing na sa sinabi mo. Ang araw po, considering man po sa ibang mga hazardous waste, ang mga batteries po, dapat po pag napundi, isasaray talang po iyan para isabay po siya sa special waste. Aha. Special waste po ang consideration kan sa RA 9003 kung hali po yan sa mga household premises. Yes. Pero pag sa mga industries and firms po kaya, may separate siya classification, po siya, hazardous waste talaga yan, direkta. Yun naman po, may mga registration, kaya dapat aramin na kung ano dapat ibuhon. So, digdi po sa mga household waste, dapat po kaya si LGU may programa para mag-collecta kan mga special waste. Kasi si special waste po na nakolekta ni LGU hali sa mga harong-harong, ito po ang ikakaagninda sa material recovery facility ninda. Then yung MRF, yun po ang i-regulate. They po kaya regulated kang
RA 6969 na may sakop sa lead and lead compounds ang mga households. So, yun po, dapat po isi-separate lang po, isi-segregate lang po iyan. Ako po, pwede, sa harong pagkakaag ko lang po, irigo po akong kikibox na nakaseparate kaaganan kan mga bakterya. And then, pag dakol-dakol na, tigahapot ko digdi sa barangay ni, pwede kaya na ba nindo mag-kolekta kung ipon-ipon lang muna hanggang pwede nang ipa-dispose yan. Yun. So, duman po sa nag-text, sana na intindihan ta su simbag ni Ma'am Grace na dapat daya siya isabay sa mga common na household waste. Ano po, so sabi ni Ma'am Grace, po. dapat igwa siyang separate na dapat itapok mo siyang separado duman sa common na mga household waste na pigko-kolekta sa tuya kang sa tong mga eco-aid para po di makasabay duman sa mga waste dahil sabi nga ni Ma'am Grace, hazardous, nasa classification siya na hazardous waste. Ano po, Ma'am? Yes po, opo. Yun. Ma'am, may tanong pa po. Galing sa 0605. Good morning, Ma'am. Kasama pa po ba sa kinokolekta ng barangay ang mga hazardous waste? Wala pong nagkokolekta dito sa amin ng ganyan. Ma'am Grace, hazardous waste daw. Opo. Dapat po kasabay, kaya lang depende nga ni po iyan sa kakayahan kang LGU. Kansendong LGU. Takunday pa po sindaki tama na material recovery facility na pagdadarahan ka iyan. So, kay kayo dahil sinda nakakakolekta. Ano po nindo sa mga barangay officials nindo kung paano itong special waste. Ang iba po talagang barangay, sa pagkakaaram ko, dahil pa sinda nagkukolekta ta, dahil sinda kikaganan. Oo. Dapat po kayo, muna sinda kakaganan kayo yan. Taba ko po yan kasalak duman sa mga ordinaryong waste. Opo. Ma'am, may dagdag pa, pero siguro ulitin to na lang, parehas lang. So, niya, galing sa 1265. Good morning po, DENR. Paano po ba tinatapon yung mga battery at mga hindi na ginagamit na mga phone chargers? Madam Grace. Ay, opo. Batteries Opo. and phone chargers. Oo. Yan. Kasabay po iyan, duman sa pig-aapod ng waste electrical and electronic equipment. Aha. So, hazardous waste din po siya. Kung sa table 2.1 sa DENR Administrative Order 2013-22, nasa classification. Ang classification niya is M506, mga waste electrical electronic equipment. So, siring man po kan ibang mga klaseng hazardous waste, ang pagtatapok po kayan is dapat po igadarahon po itatransport kisarong accredited na transporter and dadarahon po yan sa accredited na treatment, storage, and disposal facility. Oh. So, treated din siya as hazardous waste. So, dapat, ma'am, itapok ta din siya na separado. Medyo nawala ulit si Ma'am Grace. So, sabi ni Ma'am Grace, ulitin ko lang, dapat po nasa iba man siya na treatment facility dahil nga po hazardous, iyan ang mga gamit na yan. Ma'am Grace, yes po. yun, ulitin ta na lang po, medyo naputol kita kasubago. Ano po ulit duman ang gigibuhon sa mga phone chargers, sa mga batteries, na mga i-dispose na. Opo. Kung igo po kamo kay mga rota, ngunyan po baga, syempre uso ang gadgets, iyan pinaka-uwita para magkaigo ki communication sa sa kapalibutan ta, sa eskwela, sa trabaho, and bago ang mga design and upgrade upgrade ang mga gadgets. So, madali man din maraot sa mga bago, mga arot kayan. So, nakakaipon talaga kita kidakol na raot na mga gadgets and batteries and chargers. So, kung halimbawa po, irigwa po kamo raot na talaga na araw po kaya ng mga kagamitan, isasaray lang po nindo. Iipunon lang po iyan, ilalain nindo iyan
until such time na sana has very soon magkaigwanan ni kapasidad an sa tuyang mga LGUs na magkolekta kan araw kaya ng mga bagay. Ang iba naman po, baka kung igwa po na mga supplier na so alimbawa sa Pigmabakalan na igwa ki buyback program, pwede po yon. Yun. So ano po baga, so itong makalon ka, pwede balik ko ngayon ini ngayon route na route na gamit. So pwede po yon. Pero kung di po i-araw ka ito, yan, ilulain lang po talaga. Yun. Sa battery kaya tapos sa igwa po kaya na sa baterya na buyback project, ay buyback program. Okay. So, yun dakulong kitang napurot ngunyan kay Madam Grace. Madam, bago kita magpaaram, ano po ang mensahe sa satong mga listeners and pwede possible, mga pwede tang maitaong tips sa satong mga women, sa tong mga ina na yaon sa indang mga harong on how to prevent ito pong pig-apod tang lead poisoning sa indang mga households. Opo. Sa primero gusto ko magpasalamat sa Indomam sa pag-imbita giraran sa tiwala Yes, para always, ma'am. makapagtaoki data kalinawan sa mga toxic chemicals and hazardous waste. Sa ini po medyo bihira po bagay ni Iyo, tama po, ma'am. na common kita naman sa solid waste, nabubulok din nabubulok. So pag-abot sa special waste, medyo talagang nabablanko pa. So, sa gabos po ng mga nagdadangog, lalo na sa mga ina, kita po baga ang re-reparo sa harong, sa satuyang mga, sa pamilya ta, lalo sa mga aki ta, dapat po aramon ta kung ano itong mga bagay na pwedeng maka-apektar sa satuyang pamilya, as in sa satuyan mga aki. Kung halimbawa man po, taday taman po maiiwasan, ang mga bagay po na iniyaon talaga dyan sa satuyang palibot o aldaw, na hihiling ta, na encounter ta, dapat po maaraman ta po kung paano po i-manage kitama. Pag nagamit na, kung kaipuhanan ng itatapok, dapat po maikaagta sa tama na lugar. Dahil po pagsalak sa mga ordinaryong basura. And sa mga aki naman po, kung po mga items na pigagaramit na pwedeng maging cause ng exposure sa lead, bantayan ta po kimaray na daininda maikaag sa, lalo na po sa ninotinda o para sa pagkaon, sa inumon, na delikado po yan. And kung mabakal man po kita para sa pamilya ka na gamit, piniunta po sa may kalidad na gamit para sigurado kita na nag-aagi po duman sa tamang proseso. Pag na-check po yan, nare-regulate kang mga ahensya na dapat na nagre-regulate po kailan. Iyon. Thank you so much po, Ma'am Grace. Welcome po. Iyon. Salamat So, malinaw mensahe ni Ma'am Grace na dapat aaramon ta sa quality and bakalon ta sa quality ng mga products na aram tang nag-agi sa FDA and sa mga agencies kang gobyerno na nagre-regulate sa paggamit kaya ng mga components na iyan para po maiwasan ta ang mga helang na nagdudulot ki lead poisoning sa satong mga hawak. Thank you so much po, Ma'am Grace Bedis, ang SEMS kang Environmental Management Bureau sa pagpaunra sa satuyang imbitasyon sa Giraray. Syempre, thank you sa Indong Regional Director, Ma'am, kay Madam Girly Abu sa pagpaunra sa satuyang imbitasyon sa programa Tangunyan. Thank you so much again, Ma'am Grace. Thank you din po. Yes po. Mga tugang, nakaibahanan ta sa Senior Environmental Management Specialist kang EMB5 para sa topic tang lead poisoning prevention, ngunya na lead poisoning prevention month, ngunya na bulan ng Oktubre. So nag-abot na kita sa oras din pamamaaram, syempre, so mga nag-text, di ko na nabasa so iba, ayan po, so sa gabos na
padarakan sa inyo mga comment. Thank you. Keep it coming lang po. Isisimbaguntayan maski tapos na ang programa. As in sa ngaran kang bilog na pwersa kan Department of Environment and Natural Resources. Sa pangingenot kan samuyang OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag, kan samuyang ARD for Technical Services, Attorney Ronel Supsop, kan samuyang ARD for Management, Engineer Eva Esocfemia sa gabos na Penros, asin Senro sa Bilog na Bicol. Nagpapasalamat kami gabos sa indong pag-antabay. Ini po si Ansela Wenco nagsasabing, Diyos ang magbalos, Diyos ang magbantay. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng